وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Абу ХӀурайрата аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан Элчано аьлла: دينار أنفقته في سبيل الله. АллахӀан новкъа, джихӀадах олу иза, муьлххачу Далла муьтӀахь хилар агӀор хьовзийна долу динар, дашо ахча ду и, туьма хуьлуьйтур вай, дашо туьма, дирхӀам, дато сом ду. Иштта аша хьовзийна долу, шайн карара дӀаделла долу динар, туьма, في سبيل الله, вай ма-аллара, ши маьӀна ду цуьнан: في الجهاد, джихӀадехь дайъина ахь иза, джихӀадан. أو في طاعة الله تعالى, сийлахь веза ву и АллахӀан муьтӀахь хуьлучу агӀор дайъина-кх ахь. Цундела цигахь أنفقته аьлла. АллахӀ реза волчу агӀор и дайъина, цуьнан муьтӀахь хилар агӀор дайъина дела аьлла ду и. Иштта ца хилча, цигахь вай ма-аллара, أسرفته хир дара. Дикачу агӀор ахь хьовзийна долу туьма цхьаъ. ودينار أنفقته في رقبة, лай хьалха вуьтург, хьалха вуьтуш ахь хьовзийна долу туьма а, и туьма делча, элано лай хьалха вуьтуш хилча, цунна и дашо туьма делла цо, лай хьалха витахьа аьлла. Иштта и дика болх болу дела лай хьалха витар. Далла массо а нах оьзда, паргӀат хила лаьа лайш боцуш, шен лайш хила лаьа Далла вай. Адамийн вовшах лай хила ца лаьа, цундела и лай хьалха вуьтург хьовзийна долу динар а, ودينار تصدقت به على مسكين, миска стагана, хьашт волчун, гӀаддайна волчун ахьа сагӀина делла долу динар а, кхоалгӀа туьма. ودينار أنفقته على أهلك, хьайн охӀлунна, хьо ризкъ ца латтийча, уьш ца кхаьбна ца волуш болу хьайн охӀлунна ахь хьовзийна долу дашо туьма а, царна тӀе юха хӀума эцна ахь йоцу дела, я яа хӀума эцна ахь, я молуш йолу хӀума эцна ахь, я мача эцна ахь, уьш цхьана лапхий чохь болу дела, тӀе кхетта йоллуш гӀишло, уьш лазбан кхоьруш, и тӀехарцан кхоьруш, я и тӀекхетан кхоьруш, хьайн аьтто хиларе терра, масала, цхьа дико цӀа эцна ахь, я дина ахь царна. Иза охӀлунна хьовзийна долу туьма лору и. Юкъе туьма доцург кхин дуккха ахча даханехь, но царах цхьа туьма тоьаш ду. أعظمها, и деана цӀе яьккхина пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, أعظمها أجرا, царах ял йоккха йолуш дерг, уьш диа цхьатерра дац, царах ял йоккха йолуш дерг, الذي أنفقته على أهلك, хьайн доьзална ахь хьовзийна дерг ду. Иза тамашийна хӀума ду. Шен доьзална хьовзийча шена тӀехь, шен зудчунна а, ша ца кхаьбна ца волуш, хӀокхунна кхабар тӀедоьжна долу да-нана делахь а, шен доьзал уьш ву, царна хьовзийна долу динар أعظمها أجرا, царал массарал доккха ду. رواه مسلم, и хьадис Муслима дийцина. Баш вай тидо еш хӀума дац иза, доьзална оьшург латтийча, уьш кхаба ма-беззара кхаьбча, уьш нехан хӀуманах ца хьоьгуьйтуш, я нехан хӀуманна тӀе цаьрга куьг ца кховдийта, я царна лачкъо дага ца даийта, ахь царна кхачо йича, и кхачо латта а йича, ахь царна дойуш долу, ахь и бахьана долуш ахь церан гӀуллакхана хьажош долу динар, туьма вукху кхаьннал ял йоккха йолуш ду. ДжихӀадехь лучул доккха ду иза, Далла муьтӀахь хуьлуш луш долчул доккха ду иза, лай хьалха вуьтург ахь динар дойуш делахь, луш делахь, и цул доккха ду иза, миска стагана ахь луш долу динарал доккха ду иза, ахь хьайн доьзална хьовзош долу динар. Вайна и хийрачу стагана дао деза, хийрачу нахана дао деза, тӀаккха бен сагӀа ца хуьлу моттаделла вайна. Вайна ца хаар ду иза. Хийрачу нахана делчий хӀумма а дац, хьайна, хьайн доьзална кхачо ялла, тоъалла, дерг дӀа ца луш, хьайна буха а дуьтуш, тӀаьхьа догӀур ду иза, хьайна, хьайн доьзална саца а деш оьшучул. Делча, арахьарчу нахана дала а мега, масала, миска стаг вай вийцина, лай хьалха витар вай дийцина, цунна хьовзадар. ДжихӀадан дерг дийцина вай, АллахӀан муьтӀахь хуьлуш новкъа хьовзош дерг дийцина вай, царал массарал доккха ял йолуш дерг шена, шен доьзална хьовзийнарг ду. Уьш хьега а беш, царна эша а деш, нахана диканиг хила а, я диканиг хила ца лаахь а, рияъан дацахь а, рияъан даьхни дайа ца мега, цхьа Ӏамал я ца мега, Дела реза волуш йолу Ӏамал ша ерриге а АллахӀана муьтӀахь а волуш, АллахӀан дуьхьа ян езаш ю, ахь хьайн доьзална делларг, и массарал йоккха ял йолуш ду. رواه مسلم, иза хьадис Муслима дийцина ду.